Жоқ, енді просто түсінсіш, айгерім, сен талғамдағы жігітсің кешеде өзі айтты, өйтіп, ой, мен талғамдағы қыздар анауна деп. Түсінсіш, сен сияқты қыздар күтіп отыр, сағанда ой бар негізі әлі күнге дейді. Соны мойындай алмайды, құндызға да ой бар бұның. Мына жерде балықшы Мұса емес, өзің сияқтысың ғой қаһарман ендеше. Бұл балықшымын дейді де, бірақ қармақ жоқ, балықшы емеспін дейді. Аңшымын дейді, бірақ атып алатын мылтық жоқ. Бұл дүрбісі ғана бар, бүйтіп қарап жүреді, болды. Мүмкін, Нұрлан тиктогындағы біз жүрек деп ойлап жүрген нәрсе дүрбі шығар мүмкін. Мен сізді бүйтіп көрсетіп тұрмын ғой, бүйтіп сол ғой. Нұрлан отыр бесі. Жалғасын біздің iTunes каналымызда көре аласыздар.